يا حبيبي يا محمد. الجلال والإكرام
تعالى وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولجميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين ولجميع الملائكة المقربين ولجميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ومدرسنا ولجميع أجدادنا ولجداتنا ولجميع قرابتنا جميع والدينا ولجميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ إبراهيم الخلوتي والشيخ محمد سمن المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمبيان البنجري والشيخ شهاب الدين البنجري والشيخ محمد بن عمر البنتاني والشيخ زين الدين السنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري والشيخ محمد شربني عبد البمين البنجري والشيخ محمد سلمان مولي البنجري والشيخ محمد سني البنجري والشيخ محمد ترميجي صالح محبوس البنجري والشيخ زكريا البنجري والشيخ إسماعيل البنجري والشيخ محمد نافذ البنجري والشيخ عبد الصمد البنجري والشيخ عبد الوهاب البنجري والشيخ عبد الحميد البنجري والشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري ولجميع مشايخنا معلمنا وأستاذنا شيء لله لنا ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya Rahman ya Rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala berkumpul berjamaah di dalam masjid yang mulia, di dalam majelis ilmu, di dalam majelis kebaikan. Mudah-mudahan berkumpul kita, berjamaah kita di dalam ini masjid senantiasa dipandang rahmat dan diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin.
Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala. Kembali insyaallah pada malam hari ini kita melanjutkan kajian kita, sama-sama kita belajar menuntut ilmu kepada seorang arif billah, mujaddid Islam, Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Di dalam ilmu yang beliau tuangkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin di halaman 66, yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraib, para zuriat keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para alim ulama, para asatiz, para asatizah, para ustadz dan ustazah, para penuntut ilmu, para talamis dan talamizah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fid dharain amin. Kita ulang sedikit dari bawah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, dari bawah ke atas 15 baris ke atas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Falamma dakhala Hatim Baghdad, manakala Syekh Hatim masuk ke Baghdad, istama'a ilaihi ahlul Baghdad, berkumpul bertahan orang ahli Baghdad. Faqalu, mereka berkata, ya Aba Abdillah, ya Aba Abdurrahman, wahai Abah Abdurrahman, antara julun, engkau seorang laki-laki, al-kanu ajamiun, yang engkau tidak lancar lidahnya. Engkau seorang laki-laki yang kada lancar lidahnya, ajamiun, dan engkau ajam, bukan orang Arab. Ajam itu bukan orang Arab. Walaisa, namun tidak ada yukallimuka ahadun illa khid'atah, tidak ada yang berbicara denganmu seseorang, ahadun illa khid'atah, kecuali engkau akan mengalahkannya, memutongnya, memutuskannya. Siapa aja yang berhujah lawannya, cerdas benar Sidin ini. Qala, ujar Sidin, ma'i lawan aku, salah suhi salin, aku Sidin ada 3 perkara, bihinna, dengannya,
Ini azharu bihinna, dengannya saya lahirkan, ala khasami, atas lawan bicaraku, lawan bapandirku. Afrahu, gembira. Ija asaba, aku jisidin himung, aku gembira. Ija asaba, apabila menimpa atau terjadinya kebenaran itu, khasami, aku tuh senang jisidin. Lawan aku tuh ada 3 perkara. Apabila lawan bicaraku itu benar, aku senang jadi. Bila menimpa lawan bicaraku itu bujur, nang lawan aku berdiskusi itu, lawan aku berpandiran itu, nah kebenaran itu keluar dari inya, kebenaran itu datang dari inya. Wa ahzanu, dan jasidin aku sedih. Idza akhta'a, apabila lawan diskusiku itu, lawan bicaraku tadi, akhta, inya salah, aku sedih aja sih. Kada kayak kita terbalik, binya orang kalah berpandir lawan di kita, bila kalah berdiskusi lawan di kita, bila kalah berhujah lawan di kita himung. Itu tanda kemunafikan ada di hati seseorang itu, kesombongan ada di hati orang itu. Rasa alim, rasa pintar. Lalu ketika orang kalah dalam berhujah itu himung. Nah, kalahnya aja rendah, dapat benda ke ini. Nah, lalu merasa diri mulia, merasa diri alim, sidin kada. Hatim al-Asam ini orang yang sangat alim. Tidak ada satu orang yang berbicara lawan sidin kecuali sidin patahkan, kecuali sidin kalahkan. Ujar sidin lawan diaku ada 3 perkara. Aku lebih senang apabila lawan bicaraku itu, lawan diskusiku itu dalam agama, kebenaran itu keluar darinya. Artinya pendapat kebenaran itu datang dari inya, bukan dari aku. Tapi aku sedih jasidin bila inya kebenaran itu datang dari aku. Wa ahfadu nafsi, aku jasidin memelihara diriku, alla adhala alaih, untuk tidak membodohinya. Aku jasidin memelihara diriku ini supaya jangan membungulinya, membunguli lawan bicara. Fabalagha dzalika Ahmad bin Hambal, maka sampai lawannya akan demikian itu bertamunya sidin lawan Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhu. Ternyata Hatim al-Asam ini sejaman hidupnya dengan Imam Ahmad bin Hambal, pendiri daripada mazhab Hambali. Imam Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhu faqala, lalu ia berkata, subhanallah, maha suci Allah, ma'aqalah, alangkah cerdiknya ia, qumu bina ilaih, berdirilah bersama kami, ilaih, kepadanya. Jadi kita menghormatinya. Falamma dakhalu alaih, manakala Ahmad bin Hambal masuk kepadanya, lalu qala lahu, ia berkata baginya, ya Abu Abdurrahman, wahai Abu Abdurrahman, masalamah minad dunya, apa itu keselamatan di dunia ini? Qala, lalu ujar sidin, menjawab nih, ujar sidin nih, ya Abu Abdullah, wahai Abu Abdullah, la taslamu binad dunya, tidak selamat kamu minad dunya, di dunia ini, hatta yakuna, sehingga engkau jadi, ma'aka, besertamu, arba'u khisalin, ikam tidak akan selamat ujar sidin di dunia ini apabila kada jadi lawan ikam 4 macam ini. Kada ada lawan ikam 4 macam ini, ikam kada selamat. Pertama, taghfiru lil qaum jahlahum,
Nah, ikam ampuni bagi kaum akan kebodohan mereka. Ini pertama. Engkau taghfiru lil qaumi jahlahum. Ikam ampuni akan suatu kaum akan kebodohannya. Dimaafi aja orang nang bodoh itu. Karena kebodohan mereka maafinya. Kedua, watamna'u jahlaka minhum, dan kamu tahan kebodohan engkau minhum kepada mereka. Nah, watabzulu lahum syai'aka, dan kamu cegah kebodohanmu terhadap mereka. Kabungulan ikam tuh jangan ikam tularakan lawan mereka. Cegah kebodohan mereka, tahan kebodohanmu kepada mereka, dan kamu cegah kebodohan kamu terhadap mereka. Watakunu min syai'ihim. Nah, watakunu min syai'ihim aisyan. Kamu tidak mengharap sesuatu dari mereka. Kamu jangan berharap sesuatu dari mereka. Fa idza kunta hakaza, apabila ikam berperilaku berkeadaan dirimu ikam nang kaya ini, salam ikam akan selamat. Ikam akan selamat. Summa sara ilal Madinah, kemudian nah, si Hatim ini berjalan sidin menuju kota Madinah. Fastaqbalahu ahlul Madinah, dia disambut oleh orang ahli Madinah. Faqala ya qaum, maka ia berkata, wahai kaum, ayyatu madinatin, ayyatu Madinah, kota apakah ini, ujar sidin. Ayyatu madinatin hazihi, kota nang apakah ini, ujar sidin. Qalu, lalu mereka berkata, ujar orang Madinah, napa? Madinatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah kotanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, lalu sidin berkata, si Hatim nih, fa'aina kasru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mana istananya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta usalli fi, sehingga aku sembahyang di istananya Rasulullah. Sidin datang ke kota Madinah, betakun lawan orang Madinah, mana kotanya Rasulullah. Ini pang ujar orang kota Rasulullah. Lalu ujar sidin pulang, mana wahai orang Madinah kusurnya, istananya Rasulullah, mana? Aku hendak sembahyang di situ, aku hendak ambil berkat di situ, bahasanya tah on kita telah. Nah, hatta usalli bih, sehingga aku sembahyang di situ. Qalu, lalu ujar orang Madinah, maka nalahu kasrun, Rasulullah tu kada ada mempunyai istana, Rasulullah tu kada ada berisi istana. Inna makana lahu baitun lati'un bil ardi, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu berisi istana kadada, akan tetapi innama, hanya bahwasanya adalah baginya Rasulullah itu baitun aja, rumah, ada bisi rumah, lati'un bil ard, nang menempel nang bagana di atas bumi. Rasulullah kan berisi istana ujar orang Madinah, tapi Rasulullah hanya berisi rumah nang baandak di atas bumi. Qala, lalu ujar si Hatim pulang, napa ujar sidin? Ujar si Hatim nih, fa'aina, ujar sidin tadi betakun ulang, fa'aina qusur ashabihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mana garang istananya para sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum. Faqalu, lalu qalu ujar orang Madinah, maka nalahum qusur, lawannya para sahabat itu kan ada istana.
Para sahabat kisah iku ada di istana, bisi istana. Inna makana lahum buyutun lati'atun bil ar. Bagi mereka ada buyut, jamak daripada baitun. Rumah-rumah. Para sahabat tuh bisi rumah aja juga, nang menempel, nang begana, nang batajak di atas dibuat di atas bumi. Faqala Hatim, lalu berkata, pulang si Hatim, ujar Sidin, ya kaum, oh kaum, oh masyarakat, oh manusia, fahadihi madinatu Fir'aun, munda mintu ujar Sidin, nilain Madinah Rasul, ini Madinah Fir'aun, ini kotanya Fir'aun. Sarik kayak orang mendengar pada kota Fir'aun Madinah. Nah, fa'akhazuhu wa zahabu bihi ila sultan. Lalu mereka ini fa'akhazuh tuh mengambil kada cocok, menangkap, ditangkap orang si Hatim al-Asami ini, wa zahabu bihi, dan mereka membawanya si Hatim ini ila sultan untuk menemui sultan. Wa qalu, dan mereka berkata, haza ajami, ini orang ajam, ini orang bukan orang Arab wahai sultanai. Yaqul, ia berkata, hadhihi madinatu Fir'aun, ini adalah kotanya Fir'aun. Qala al-wali, lalu berkata wali itu penguasa, jangan dikatakan waliullah, tulisi penguasa nakah. Hadza wali, ini lalu berkata penguasa, wali maza, kenapa bisa wali mazalika, kenapa bisa demikian itu? Qala Hatim, ujar si wali tadi, ujar si sultan tadi, ujar penguasa tadi, kenapa ika mati berucap nangka ini? Qala Hatim, lalu berkatalah si Hatim, ujar si Hatim, nah si Hatim benar kan, ujar si Hatim, la ta'jal alayya, nah jangan tagasa-gasa dahulu ikam nena lawan dia aku anak mampunis aku bersalah, jangan tagasa-gasa. Ana rajulun ajamiyun garibun, aku ini adalah orang, aku ini laki-laki nang ajami, aku ini laki-laki bukan orang Arab, garibun pulang, asing pulang, aku ini laki-laki nang bukan orang Arab, orang asing pulang. Dakhaltu balada, aku masuk ke satu benua, masuk satu kampung, fakultu, lalu aku katakan, Madinatu man hadhihi, kota nang apa nih ini? Nah, faqalu, lalu mereka mengatakan, Madinatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ini adalah kotanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakultu, lalu aku katakan, ujar Sidin, aku mau capai orang mempadahkan ini Madinahnya Rasulullah Pak. Lalu aku padahkan ujar Sidin. Nah, aku jawab, aku kata, pain aku suruh, mana istana Sidin, istana Rasulullah. Wakasal kisah, nah iya si Hatim nih kasal kisah, mengisahkan detail kisah ini. Nah, summa kala, kemudian ia berkata, waqad qalallahu ta'ala, sungguh Allah Ta'ala telah berfirman, ujar Sidin, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, sungguh kana adalah lakum bagi kalian fi rasulillah, di dirinya Rasulullah itu uswatun hasanah, ada suri tauladan. Pak antum, nah ujar Sidin, Pak antum kalian nih Bang, biman ta'assaitum, abu nikam nih Bang, kepada siapa kalian mengikut. Buah nikam nih lawan siapa mengikut di Sidin? Sidin hendak minta bawa ke istana, kalau ada sultan di apa caranya. Nah, lalu Sidin kota apa nih ya? Ujurun kota Madinah, lain mana istananya Sidin? Aku hendak sembahyang di situ. Ujur orang ada di istana Rasulullah, ada di istana, sini bisa rumah aja, nang bandak di atas bumi. Mau sahabatnya Bang ujar Sidin, ada di istana, ada juga. Munangka itu Sidin ini kota, ini lain kota Madinah nih. Di pada hari di sini kota apa tadi? Di Fir'aun. Sarik kurang, tangkap kurang, dibawa orang kepada sultan. Ini mau ada sultan, ujar Sidin, jangan kaburu marah dulu ke mana kok. Aku nih bepandir ada alasan, aku berucapnya ada
Ada alasannya. Nah, apa alasannya? Nah, aku di sini bertakon, Rasulullah itu diutus untuk apa? Rasulullah itu diutus untuk menjadi rahmat sekalian alam. Rasulullah itu laqad kana lakum bi Rasulillah uswatun hasanah. Suri tauladan. Lalu buah nikam nih ini, buah nikam nih nah. Nih ikam sultan. Nih wali. Penguasa. Ikam ini nang dicontoh siapa? Nang diturut siapa? Nang diikut oleh buah nikam ini siapa? Abi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apakah ikam mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bi Fir'aun. Ikam ini mau umpat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kah atau mau umpat Fir'aun kah? Nah, tadundum kalau. Makanya si Hatim ini cerdas benar, tidak ada yang bisa mengalahkan. Nah, pembicaraan lawan sidin. Tadundum terus ke orang. Buah nikam di sini nang siapa nang dicontoh? Kalau Rasulullah kan ada bisi istana, maka ikam bisi istana. Nah, yuk. Rasulullah kan ada bisi istana, bisi rumah aja. Ikam ada di istana. Mana? Buah nikam ini siapa nang dicontoh di sini? Contoh Rasulullah, kan contoh Fir'aun kah? Diam barataan. Nah, lalu barataan apa pulang? Nah, sekarang ujar sidin, kalian ini mau ikut Fir'aun. Awwaliman bana bil jissi wal ajr. Nah, Fir'aun ini adalah orang yang pertama membangun jis. Nah, ujar kita membangun istana. Nah, bil jis. Membangun lapuh tadi. Wal ajr. Nah, dan maulah bata merah. Hajar itu semalam kan bata hirah, bata abang kalau kan. Nah, jadi Fir'aun ini orang pertama yang mulai istana dan menyusun bata abang. Nah, lalu apa? Faqulu anhu wa tarakahu. Lalu mereka ditinggalkan. Nah, dilapas saya sidin. Nah, dilapas sidin, ditinggalkan sidin. Artinya kada jadi dihukum besar bujur juga. Ujar sidin, buah nikam ini mengikut siapa? Mengikut Rasulullah kah? Atau mengikut Fir'aun kah? Mbak buktinya dipadahkan mengikut Rasulullah. Tiada buah nikam begana. Maka Rasulullah kada di bisi istana, bisi rumah aja. Sahabat Nabi kada di bisi istana, bisi rumah aja. Buah nikam bisi istana. Berarti siapa naik ikut? Fir'aun kalau. Nah, lalu bebas saya sidin. Nah, kada kau dihukum ini busur bujur. Fahazihi hikayah, maka ini hikayat. Kenapa? Ini cerita. Nah, cerita siapa? Nah, Hatim Al-Asam. Cerita Syekh Hatim Al-Asami rahimahullahu taala. Wa sayati min siratis salaf fi majazati wa tarki tajammuli. Maka akan datang kena daripada sirahnya. Nah, perjalanannya orang salaf fi badadati wa tarki tajammuli ma yashadu lidzalika fi mawadhi'i. Nah, kena akan datang di sidin sirahnya. Nah, sirahnya para salaf. Nah, pada kesederhanaan mereka, watar kita jamul, dan mereka itu meninggalkan ba indah-indah, babungas-bunga, ba indah-indah, ba bagus-bagus deh. Maya syadu lidzalika, apa yang engkau saksikan akan demikian itu fi mawadhi, pada tempat-tempatnya kena lah. Watahtiku fi, dan yang sebenarnya tahkiknya nih, yang sebenarnya padanya lah, tahkiknya nih anak bahwasanya at-tazayyuna. Nah, tazayyun tuh jadi kita berhias-hias bil mubahah, mubah aja, boleh aja, laisa biharamin. Nah, berhias-hias berindah-indah tuh boleh aja, kada haram kada. Walakinnal hauda, akan tetapi ujar sidin, bergelimang pihi, bergelimang dengan keindahan itu yujabul unsabih, menyebabkan unsa, jinak ujar kita. Nah penang jinak.
ikam karena bergelimang dengan perhiasan tadi ini menyebabkan mewajibkan jinak dengannya. Karena ikam katujuh bemegah-megah, katujuh begelimang-gelimang nah daripada perhiasan itu akhirnya menyebabkan jinak ikam dengannya bahias katujuh, akhirnya ikam bahias tadi hatta sehingga napa ya syaqqa tarquh hingga akan menyulitkan lawan ikam, menyulitkan lawan inya tarquhu untuk meninggalkannya. Ya nah, sulit akhirnya munnya sudah jinak, sudah katujuh, sudah senang tapaut hati ini dengan keindahan-keindahan, sulit ujar sidin untuk meninggalkan keindahan tadi. Wastadamatu zina, dan terus menerusnya istadamah itu kan bertarus-tarusan azinati, nah dengan perhiasan itu la tumkinu, nah ini kada memungkinkan illa bimubasyarah, nah kecuali dengan langsung asbabin fil ghalab. Nah itu sebab-sebabnya fil ghalab, kebiasaannya. Yaljamu min maraati, nah kebiasaannya ujar sidin, nah kan ini terus menerus nih jasiden dalam perhiasan itu memungkinkan, nah memungkinkan, nah akan apa langsungnya sebab-sebabnya nita di dalam fil ghalib teh, dalam kebiasaannya kebanyakannya yalzamu min muraatiha, nah itu melazimkan daripada memeliharanya. Mbah mun sudah katujuh memelihara irtikabul ma'asi, untuk sebab melakukan maksiat. Nah minal mudahana ini ujar kita minyak muha dan minyak rambut, minyak muha mudahana ta. Wal mura'ah, dan menjaga mura'atul khalqi, menjaga makhluk, wa mura'atihim, dan menjaga harga diri mereka, wa umurin akhara, dan perkara-perkara atau hal-hal ukhra nang lainnya, wa hiya mahzuratun, nah inna iya itu yang terlarang. Wal hazmu istinabu, dan menjaga diri itu, nah istinab toh menjauhi zalika nang demikian itu, menjaga diri itu menjauhi nang demikian itu, li'anna man khadha fid dunya, karena bahwasanya siapa nang bergelimang fid dunya, di dalam dunia, nah dengan kemewahannya, dengan perhiasan, la yaslamu minha albat, maka orang ini tidak akan selamat darinya. Walau kanatis salamah, walaupun adalah inya itu selamat, majmulatan mabzulah, nah andainya selamat juga mabzulah, diperoleh ma'al khawdi fiha, nah beserta bergelimang padanya perhiasan tadi. Lakana sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam la yablugh, nah sidin itu bersangatan fi tarkid dunya, Rasulullah itu bersangatan pada tarkid dunia, meninggalkan dunia. Rasulullah itu kada bersangatan kada la yablughu fi tarkid dunia hatta naja'al qamisal al-mutarraja bil alam. Nah sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naza'al qamisa, Rasulullah melepas al-qamisa, akan baju gamis. Baju gamis itu baju kurung nakai. Al-mutarraja bil alam, nang mana baju gamis tadi bersulam, bersulam. Nang apa? Bersulam bil alam. Alam ini jadi kita bercorak. Jadi sulaman baju gamis Nabi itu bercorak, Nabi lapas. Wa najahat, nah az-zahabi fil asna'il khutbah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataman zahab,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melepas akan cincin emas fi asna'il khutbah, pada tengah-tengah khutbah, ila ghairi dzalika, dan lain daripada bagian itu, mimma sayati bayanu. Nah, selagi akan datang penjelasannya. Wa qad huqiya, dan sungguh dihikayatkan. Nah, apa? Anna Yahya, bahwasanya Yahya ibn Yazid, Yahya bin Yazid An-Nawafili, dihikayatkan bahwasanya Yahya bin Yazid An-Nawafil kataba ila Malik, menulis surat kepada Malik ibni Anas radhiyallahu anhu. Ini nih, Yahya bin Yazid menulis surat kepada Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu. Ujar sidin apa? Bismillahirrahmanirrahim. Atas nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ini isi suratnya. Wa sallallahu ala rasulih Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Salawat dan salam atas Rasulullah Muhammad fil awwalin, di kalangan orang-orang nang awalin, orang-orang nang terdahulu, wal akhirin, dan orang-orang nang terkemudian, min Yahya bin Yazid, daripada Yahya bin Yazid bin Abdul Malik, anaknya Abdul Malik, ila kepada Malik bin Anas. Amma ba'du, ini surat orang Bahari gini. Fakat balagani, sungguh sampai lawan diaku informasi, sampai jisidin lawan diaku informasi, ujar Yahya bin Yazid nih, annaka talbisud diqaq, ikam saudara kuai Malik bin Anas memakai ad-diqaq, memakai kain nang halus, kain nang lembut, watak kulur rukak, dan ikam memakan roti-roti nang tipis, nang lembut, sampai jadi Yahya bin Yazid nih, karena sidin ini kuat bener hubungan batin lawan Imam Malik, Yahya bin Yazid, sampai jisidin informasi lawan aku Malik bin Anas ikam jisidin memakai pakaian nang lembut lan mamakan roti nang lembut, roti nang tipis, watajlisu alal wata, dan ikam duduk di atas wata, nah di atas tilam nang tebal, kembali nyaman-nyaman nih. Wataj'alu ala babika hajiban, hajib, ikam menjadikan di depan pintu rumah ikam hajiban, ini ada seorang penjaga, satpam lah, security. Waqad jalasta majlisal ilmi, dan sungguh engkau duduk di dalam majlis ilmu. Wa duribat ilaikal mati, dan duribat, nah di tangan ikam, nah duribat ilaika, didatangkan lawan ikam kendaraan, lawan ikam nih diberi kendaraan. Wartahalla ilaikan nas, dan berangkat manusia-manusia kepada ikam. Wattakhaduka imama, dan mereka menjadikanmu adalah imam ikutan. Waradu bikaulika, dan mereka rida dengan ucapanmu. Fattaqillaha ta'ala ya Malik, takutlah engkau kepada Allah wahai Malik. Wa alaika bittawadhu, wajib kamu
bersifat tawadhu. Urang ngaran kawan, diingati wajib awan ikam wahai aku Malik bin Anas tawadhu. Kadabtu ilaika bin nasihati minni, aku menulis ini kepada engkau bin nasihah dengan nasihat minni dariku, kitaban sebuah surat, ma atla'a alaihi illallahu ta'ala, tidaklah melihatnya, kadalah melihatnya akan atas ini surat, tujuannya kada lain hanya semata-mata Allah Ta'ala. Wassalam, dan ucapan salam kepadamu. Pakata bailahi Malik. Jadi tuntung nih suratnya kayak ini aja. Nah, Yahya bin Yazid nih. Lalu pakata bailahi Malik, lalu menulis surat pulang Imam Malik, membalas nih. Bismillahirrahmanirrahim, Mujaddid menulis. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salawat dan salam atas Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Min Malik bin Anas. Itu sih menulis. Min Malik bin Anas. Ila Yahya bin Yazid, kepada Yahya bin Yazid. Salamullah alaika, semoga Allah mencurahkan keselamatan kepada engkau. Amma ba'du, ujar sidin, faqad wasala ilayya kitabuka, sungguh sudah sampai lawan diaku, ujar sidin, akan surat pian. Fawaqa'a minni, maka fawaqa'a minni mawaqi'an nasihah, menempati padaku, ujar sidin, mawaqi'an nasihah, di tempat nasihat, bisyafaqah wal adab, di dalam kasih sayang dan kesopanan. Kemudian amta'akallahu bittaqwa, semoga Allah memberikan ketakwaan kepadamu. Wajazaka bin nasihati khairan, semoga Allah membalas kebaikan dengan nasihat itu. Wa as'alullaha ta'ala taufika, aku memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala akan taufik. Nah, aku mohon di sini lawan Allah akan taufik. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Fa amma, ujar sidin, adapun ma dzakartali, nang pian sebutakan itu lawan ulun, anni aklur rukaka, sungguh bahwasanya ulun aklur rukak, memakan roti nang lembut, roti nang tipis. Wa albasud diqaq, dan ulun memakai kain nang halus. Wa ahtajabu wa ajlasu alal wata, dan ulun menjadikan penjaga pintu, dan ulun berduduk di atas wita, di atas kain, di atas kedudukan nang tebal, tilam nang empuk tadi. Panahnu, maka ujar sidin kami, naf'alu zalika, ulun melakukan yang demikian itu. Wa nastaghfirullah ta'ala, dan kami meminta ampun kepada Allah Ta'ala. Wa qad qala Allah Ta'ala, sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, qul man harrama zinatallah, qul man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati minar rizqi. Katakan, man, di orang nang mengharamkan zinatallah, perhiasan Allah, allati, yang akhrajal ibadihi, dikeluarkan bagi hamba-hambanya, wat tayyibati, dan napa tayyibat, nah itu makanan, roti nang baik, nah
minar rizki, siapa nang mengharamkannya? Nah, makanan nang baik, siapa nang mengharamkannya? Wa inni, dan ulun la a'lamu, kada mengetahui, anna, bahwasanya tarkazalika, meninggalkan nang demikian itu, khairun, lebih baik, minad dukhuli fi, daripada melakukan akan itu, atau bahasa kita masuk padanya. Kan dalam firman Allah Ta'ala, qul, katakan bagi orang-orang, man harrama zinatallah, katakan siapa nang mengharamkan perhiasan-perhiasan Allah, nang dikeluarkan akhrajal ibadih, nang dikeluarkan bagi hamba-hambanya, wat thayyibati minar rizq, dan makanan-makanan yang baik, siapa nang mengharamkannya? Akan tetapi ujar Sidin, inilah a'lamu, ulun kada mengetahui bahwasanya tarkazalika, meninggalkan yang ini nih, khairun minad dukhuli bi, lebih baik daripada masuk padanya, lebih baik daripada tagawinya. Wala tada'na minal kitabik, dan jangan kamu tinggalkan kami, la tada'na min kitabika, jangan engkau tinggalkan kami dengan suratmu. Falasna nad'uka min kitabina, karena kami tidak meninggalkanmu dengan suruh kami, dengan surat kami ini, dengan kitab nih, dengan surat kami ini. Wassalam, salam. Nah, kayak ini aja jawaban Sidin. Orang tawadhu, bukan haram, bagus-bagus itu kada haram kada. Nah, tetapi ya kan meninggalkan itu, menjauh daripada nang ini lebih utama. Panzur, pikir, lihat Jasidin, pikirakan, ila insafi Malik, kepada keinsafannya Imam Malik, idza atarafa, karena ia mengakui, anna tarkazalika, bahwasanya meninggalkan yang semua itu, khairun minad dukhuli fi, lebih baik daripada melakukannya. Wa afta, dan ia berfatwa, bi annahu mubahun, hal itu mubah. Padahal Sidin berfatwa itu boleh aja, berhias-hias nih, makan yang nyaman-nyaman tuh mubah aja. Nah, Sidin berfatwa kayak ini, tapi Sidin dapat apa? Nasihat dari surat teman Sidin bernama Yahya bin Yazid. Waqad sadaqa fihi majami'a. Nah, ia telah benar di dalam keduanya itu seluruhnya. Wa mislu Malik fi mansabihi idza samahat nafsuhu bil insafi, maka seumpama Imam Malik ini di dalam mansab, di dalam kedudukannya. Nah, idza samahat nafsuh, apabila bermurah akan jiwanya, bil insafi, dengan keinsapan, wa tirafi fi misli, dan mengakui misal hadhihin nasihah, akan ini nasihat. Mengakui Sidin akan ini nasihat. Fataqwa aidan nafsuh ala al-wuqufi ala hududil mubah, maka kuatkan jiwa-jiwanya, kuatkan jiwa. Nah, fataqwa, maka kuat. Nah, aidan an-nafsuhu ala al-wuqufi ala hududil mubah. Nah, maka kuat jiwanya ala al-wuquf, untuk berhenti ala hududil mubah, kepada batasan yang mubah, hatta la yahmiluhu, sehingga kadang membawanya, zalika, akan yang demikian itu, alal marah, daripada penampakan, nah muraah, nah penampakan riya, wal mudahana, dan berminyak-minyak muka tadi, wa tazawaza ilal makruhat, tazawis, nah, dan melampaui kepada hal-hal yang dilarang. Wa amma ghairuh, adapun yang lainnya, fala yaqdur alaih. Nah, fata'riju ala ta'annumi, maka terus meneruslah ala ta'annum, dalam kenikmatan, fil mubaha, pada hal nang mubah, di dalam hal nang mubah, khatrun azim, ini bahayanya gana. Mun tarus-tarusan ini lah, nah di dalam kemubahan, bernikmat-nikmat di dalam nang boleh ini bahayanya besar. Wa huwa ba'idun minal khauf, dan ini akan membawa
jauh daripada khauf takut, wal khasyah dan kekhusyuan, wal khasiyah dan khasiyah. Itu semuanya Mbak anu nakai di napai ngarannya di David. Satnya tuh batasdid, ya-nya batasdid. Khasiyah. Nah, khasiyah. Kha sa ya ta. Khas batasdid satnya, ya-nya batasdid pulang. Khasiyatu. Nah, ulama illahi ta'ala khasiyatu. Nah, kekhususan ulama Allah Ta'ala al khasyah, yaitu takut. Ini kekhususan ulama. Wal khasyatul khasyah, dan kekhususan takut itu at-taba'u min madhannil khatar. Nah, khasyah kekhususan takut itu at-taba'u. Taba'at itu kita menjauh. Nah, min madhannil khatar, daripada tempat-tempat yang diduga. Madhannal khatar, diduga membahayakan, itu aja dah. Nah, ini nih, kekhususan takut itu menjauh dari tempat-tempat nang diduga membahayakan. Wa minha, wallahu a'lam bisini. Tandai nakai. Wa minha ayyakuna munqabidan anis salatin. Nah, ini karena sebahagian daripada cirinya ulama akhirat itu ayyakuna munqabidan anis salatin, yaitu menjauh daripada sultan-sultan, para raja-raja. Itu kena cirinya ulama salah. Fala yadkhulu alaihim albadah, maka jangan masuk kepada mereka sama sekali. Madama yajidu alal faradi anhu sabila, selama kadang mendapati tandai naklah. Bulu nari kan, bijena nari, betul. Bukan nak kitab ya anak. Ya anu kita kena ke dalam lah, anak abah memindah ke dalam membacanya. Di dalam tu nak kanang ihana, di luar ngarannya Fathul Muin.
syuruti sholat. Nah, selanjutnya gimana? 26. Dapat sudah nak? 24. Yalah. Di atas dihiga sampai ke garis itu kenalah. Nah, ke garis di tengah itu ada bergaris. Wa in faqada tartiba apa semalam, walaupun ujar sini menyebabkan kehilangan tertib li'annahu sunnatun, ini hukumnya sunnah aja. Tertib kesalahan kado semalam tuh lah ya, nah itu dah sunnah ya. Wal badaru wajibun, badar itu nakai segera, dan bersegera itu hukumnya wajibun, wajib. Wayundabu, dan sunnah takhirur rawatib, sunnah mengakhirkan salat rawatib. Anil fawaiti, sunat nih mengakhirkan rawatib dari salat nang fawaid, salat nang ditinggalkan tadi bi ujrin, nang ditinggalkannya tadi dengan ujur pulang. Dudiakan aja salat rawatib tuh, misalnya bejuhur, tuntung bejuhur kadusah nang mengikut salat fardu nih itu napa ba'diyah juhur, qabliyah juhur, jangan digawin itu, mengqadha dulu, pahamlah. Nah gitu. Wayajibu, dan wajib takhiruha, mengakhirkannya, anil fawaiti, atas salat nang ditinggalkan tadi, bigairi ujrin, nang kadada ujur. Tanbihun, ini sebuah peringatan, warning. Man, mata, siapa nang mati, nah, wa alaihi salatu fardin, lawan orang nang mati tadi memiliki, ujar bahasa kita itu tak tinggal salat fardu nang mati tadi. Nah, lam tuqda, kada diqadha, kada diganti, wala nuqda anhu, nubda itu pidyah, dan kada dipidyahi anhu sebagai ganti salat orang yang tertinggal tadi. Wafi qaulin, ini pada suatu kaul, bahwasanya annaha tub'alu anhu, bahwanya salat itu tub'alu anhu, dapat digawiakan, dapat dikerjakan
sebagai salat yang ditinggalkan tadi, ausabiha, baik ia berwasiat dengannya, sinang mati tadi enalah munda mati lah gawiakan sembahyang unda nang tertinggalnya, amla atau kada berwasiat. Ini ada satu kaul, salat itu dapat dikerjakan sebagai salat nang tertinggal, baik ia berwasiat ataupun kada. Hakahul Ubadi anis Syafi'i. Nah, mahikayatkan. Nah, Al-Ubadi itu imam Ubad. Nah, anis Syafi'i, dari Imam Syafi'i. Li khabarin, karena ada hadis pihi tentang itu nih, tentang kabaan tadi. Nah, karena ada hadis wa fa'ala bihi subki, dan melakukannya adalah Imam Subki. Jadi Imam Subki melakukan ini nah ba'di aqaribih. Nah, bagi salat yang tak tinggal nih Imam Subki mah mengqada'kan. Nah, ba'dil aqarib. Nah, bagi salat yang tak tinggal sebagian akaribnya, karabat sidin. Wa yu'maru, dan diperintahkan saban zakarun au unsa, dan diperintahkan kepada sabi, anak-anak tuh nang halus, anak nang halus, zakarun lalakian, au unsa atau babinian, mumayyiz tamyiz orangnya, bi ansara, dengan telah sara, sikak anak nang lalaki tadi nang babinian tadi, sara yakulu wa yashrub, orangnya ini dapat makan sorangan sudah, dan dapat yashrubu, minum sorangan, wa yastanji, dan dapat beristinja sorangan, wahdahu tuh nah, sendiri tuh. Artinya kakanak lalaki babini nang mumayyiz itu adalah orang nang sudah kawa makan soranganan, menyuap sorang, minum sorangan sudah bisa, babasuh behera soranganan, baka babasuh bakami sudah bisa sorangan. Nah ini katanya wijar sidin, yaitu yajibu, wajib, ala kulli, atas tiap-tiap, min abawai, tiap-tiap dua orang tua si kakanak tadi, wain, nah walaupun walaupun ke tingkat atasnya, summa alwasi, kemudian orang nang alwasi, nang diwasiati. Nah, imbah ke tingkat atasnya, kemudian nang diwasiati lagi. Kemudian apa pulang? Wa ala malik ar-raqiqi, dan atas orang nang malik, orang nang memiliki ar-raqiq, itu memiliki budak. Siapa? Tuan kalau tuh ayyamurahu, bahwasanya inya menyuruhnya
biha itu kembali kepada salat, menyuruh sembahyang. Ai as-salati, yaitu sembahyang, walau qada'an, walau qada' salat, wa bi jami'i syurutiha, dan sekaliannya surutnya, syarat-syarat salat. Lisab'i, nah tadi wajib kuitan tuh lah abah umat menyuruh anaknya lisab'i, sembahyang nang wajib nih, lisab'i ketika berumur 7 tahun. Ai ba'da sab'in minas sinin, yaitu sesudah si kakanak tadi sampai sudah umurnya 7 tahun. Ai, yaitu inda, nah yaitu ujar sidin inda tamamiha, ketika sudah tamamnya, sampurnanya. Wa in mayyaza qablaha, walaupun anak tersebut mayyaza qablaha, inya ini sudah mumayyiz sebelum qablaha umurnya 7 tahun. Nah, wayan bagi sawajarnya, sapantasnya, ma'asigatil amri, secucuknya nih, beserta sigat. Sigat itu kita ucapannya, tuturannya, pandirannya, al-amri, kata perintah tadi deh, lagamnya nih, lagam menyuruh tuh. Ini seharusnya bagi orang tua kayak ini cara menyuruh, sigatnya menyuruh anak nang sudah mayis tadi, walaupunnya baru umur 7 tahun, sigatnya tuh, mimik muhanya dalam memerintah, at-tahdid. Nah, dengan tahdid, nah, napa ujar kita sambil manakutani, awaslah kamu pada sembahyang, wah, itulah itu ngarannya tahdid. Nah, menanakutani, pada sembahyang babam, nah, bapukul, pada sembahyang, kita, nah, wayudrabu, dan dipukul inya, darban, akan satu pukulan, ghaira mubarrih. Mubarrih kah? Dipukul kak anak nang meninggalkan tadi, ghaira mubarrihin. Pukulannya tadi nang kada mubarrih, nang kada menyakitkan. Jangan on kayu, pang biru inya nang kada menyakitkan. Bum, ada boleh kita sembahyang lah. Umur 7 tahunan aja nyanyat. Wujuban, wajib, mimman zukira, bagi orang nang telah disebutkan tadi, alaiha, atasnya, ai ala tarkiha, atas orang yang meninggalkan salat, walau qadaan, walaupun qada, au taraka syartan, atau meninggalkan satu syarat, min syurutiha, daripada syarat-syarat salat. Itu telah kita suruhnya. Kemudian li asrin, 10 tahun, ai ba'da istiqmaliha, sudah sempurnanya umur 10 tahun, li hadis sahih, karena ada hadis sahih, muru as-sabiya, ujar Nabi, perintahkan as-sabiya, anak-anakmu itu, bisalati, dengan sembahyang, idza balaga sab'a sinin, apabila sudah sampai umur 7 tahun, wa idza balaga 10 sinin, ujar Nabi, apabila sudah sampai umurnya 10 tahun, fadribuhu, pukul,
inya nang kada sembahyang umur 10 tahun teh alaiha atasnya meninggalkan sembahyang. Qasaumi nang kaya itu jua memerintah berpuasa atakahu nah nangapa disuruh tadi memerintah saum bagi si anak tadi untuk atakahu memberi nah nang inya mampu si anak tadi melakukannya puasanya tadi inya mampu melakukannya fa innahu yu'maru bihi karena bahwasanya inya disuruh yu'maru bih disuruh dengannya lisabain umur 7 tahun dan suruh jadi puasa wa yudrabu alaih dan pukul juga lawan anak nang kada puasa li asrin bilanya umur 10 tahun as-salah seperti menyuruh waktu nya sembahyang tadi nyuruh sembahyang. Nah wa hikmatu zalika napa hikmah nang demikian itu at-tamrin. Nah ini menjadi tamrin. Nah melatih tamrin itu melatih kan alal ibadah melatih anak nih supaya terbiasa beribadah liya ta'awadaha supaya nang apa supaya terbiasa kan dilatih dulu supaya inya terbiasa fala yatrukaha maka kada boleh meninggalkannya yang namun sudah terbiasa kada meninggalkan lagi nya wa bahasal ajra'i membahas Imam Ajra'i. Nah apa yang dibahas ini Imam Ajra'i. Imam Ajra'i bahas pipan nih di dalam pan. Nah pan tu je bahasa kita. Nah salah kapkah nah kini itu nakai barisinak kini membahas Imam Ajra'i. Nah di dalam piqinni sagirin budak kecil tuh budak menghalus kapirin nang kupur kalinya budak ini natka bisa hadatain nang inya itu mampu lah mengucap sahadat kayak itu juga tak. Nah annahu yu'maru nah anak itu yu'maru nadban bisalah anak itu sunnah diperintahkan untuk salat wasaumi dan puasa wa yuhassu alaihima. Nah yuhassu toh. Nah dan memberi yuhassu ujar kita spirit motivasi semangat. Nah memberi motivasi alaihima atas nang dua ini sembahyang lawan puasa min ghairi darbin dengan kada harus memukul. Kenapa? Liya lapal khaira supaya inya terbiasa melakukan kebaikan ba'da bulugih sesudah inya baliknya. Wa in aba dan apa walaupun walaupun inya itu walaupun inya wa in aba walaupun secara abal qiyas al qiyasu wa in aba al qiyasu jalika. Walaupun secara qiyas walaupun ujar bahasa kita tuh secara qiyas hukum sunnah tersebut aba ditolak. Itu maknanya terpanjang. Aba tuh ujar kita ditolak.
al qiyasu secara kias hukum ini nih, hukum sunnah tersebut nih ditolak. Nah, kemudian wa yajibu aidan, wajib pulang sekalinya. Nah, aidan ala atas man marra nahyuhu, siapa nang marra, siapa nang lari. Nah, nahyuhu melarang anak, lewat adalah buka, siapa nang lalu. Nah, melarang anak anil muharramat, melakukan yang haram, wa ta'limuhul wajibat, dan melajarinya itu wajib. Wa nahwaha, dan semisalnya min sairi sara'iz zahirat, dan seumpama daripadanya sairi sekalian syariat nang zahirat, nang zahir. Walau sunnatan, walaupun perkara sunnah, kayak itu tenalah wajib pulang toh lah, menyuruh lawan anak-anak toh menjauhi daripada nang dilarang, melajarinya tentang kewajiban. Nah, kewajiban dan seumpama nang lain daripada syariat nang zahir. Walau sunnatan, walaupun itu perkara sunnat, kasiwakin seperti bersiwak. Nah, kemudian apa lagi? Wa amruhu, dan menyuruhnya. Nah, suruhnya bidzalika, dengan yang demikian itu. Wala yantahi. Nah, wala yantahi. Wa wujubu ma marra ala, dan hukum wajib ma marra ala man marra illa bi bulughihi rasyidan. Nah, au ujrah, ujar sidin, hukum wajib memerintah anak itu alaman marra. Nah, tidak berarti illa bi bulughi, kecuali sudah sampai balik, dan rasyidan, sudah pandainya rasyid, dan wa ajrah. Ajrah itu apa? Wa ajratu, dan upah, ujrah. Wa ujratu, upah taklimihi, melajari anak, melajari anak nih tentang hukum-hukum tadi, sair zahirah nih, syariat nang zahir, melajari ini nih, upah melajari ini nih. Zalika, akan demikian itu kal Qur'ani, seperti membaca Quran, wal adabi, dan belajar adab. Nah, apa? Pi malihi, ini dibebankan kepada malih, hartanya. Hi itu kembali kepada anak. Contoh kayak ini kekanakan sabi lalaki bebinian mati misalnya, abahnya atau umahnya. Nah, umahnya abahnya atau mati nih, makanya meninggal waris kalau ada warisannya tadi. Nah, ketika anak ini kada mampu, si nang maharagu ini melajarinya, lalu dicari akan guru mengaji, guru baca Quran, guru melajari akhlak. Ini membayarnya nih, nah, guru melajari baca Quran, guru melajari akhlak, melajari akhlak lawan si anak nang sabina tadi. Itu upahnya dari harta si anak itu tadi. Pertama, lah sebutin doa. Dari harta si anak tadi. Summa ala abihi, kemudian hanyar lawan abahnya. Mun anaknya bisa harta anaknya aja. Hanyar lawan abahnya. Summa ala ummihi, kemudian hanyar lawan umahnya. Jadi bilainya nak ada mampu, lah anaknya tadi kada ada hartanya, lalu abahnya nang memberi upah lawan orang yang melajari anaknya baca Quran. Anak kada bisa baca Quran, kuitan wajib mengeluarkan duit untuk melajari anak supaya anak bisa membaca Quran.
anak kada berakhlak, anak kada beadab, wajib kuitan mencariakan guru melajari anaknya untuk anaknya menjadi orang beadab. Maka membayari ini itu tuh nah gurunya yang melajarinya tuh itu kuitannya di sini Pang. Ayo di sini Pang, siapa yang membayari melajari anak ikam, menggaji guru yang melajari anak ikam supaya beradab? Siapa? Ikam kah? Nang lain kah? Jangan bisa baulah aja. Dimintai, dimohoni, nah juga guru gotong royong lah, birikan kada kau gotong royong 5.000 membantu. Yato mengomen juga sabulan itu hanya 40.000. Bila ikam kada kau gotong royong, umpat menyumbang 5.000 jam nyumbang sekali, sabulan 8 kali. Bila ikam sabulanan kada kau turun 40.000 ikam menyumbang untuk membangun sekolahan ini, membangun tempat anak ikam dilajari. Nih PK ikam belajar kayak apa anak kan jadi orang alim? Anak-anak jadi orang alim membantui menggaji guru melajari anak ikam, ya tuh kada mau. Anaknya kada mampu inya belajar kuitannya. Makanya kada ada haramnya menetapkan SPP pembayaran anak sekolah, tuh kada ada haramnya karena wajib asal nang dilajarakan situ Quran, adab. Mun dilajarakan ilmu umum kada wajib ikam bayar. Tapi bila anak ikam dilajari Quran, anak ikam dilajari adab, wajib ikam membayari gurunya yang melajari anak ikam. Paham kada nih orang Tuhan nih? Nyakulahakan aja harat, mengomen harat. Tahun baru nih, biar aja orang balatupan kita pengajian nambah ilmu. Sudah tahun angka ini kam di akhirat kena dituntut oleh malaikat, nyawa bisa mandak aja anak ka sekolahan, tapi nyawa kada peduli dengan sekolahannya. Lain anakmu tuh kada bisi kuitan, anakmu tuh kada bisi abah, kada bisi umah, ayo ja nang lain nang bungakan. Tolong nah kedusah lagi bepandir-pandir masalah nang itu sudah jelas untuk nang ini nak ikam sekolah berhujan kah? Anak kah bawadah kalau sekolah betempat, nah betempat sekolah bantui mengolah sekolahannya. Kada dimintai sagan menggaji gurunya kada. Ada libun ikam dipintai, nah sagan gaji guru anak ikam sekian. Kada ada kalau 3 tahun sekolahan ini sampai sir tumbus ikam kada bisa membayari, kada bisa umpat menggaji guru di sini. Komen harap benar di luar macam-macam. Menggaji guru anak ikam udah kada. Anak jadi orang alim anak. Ingatakan pandiran guru ini adab, apalagi dalam tarikat lah. Siapa aja orangnya nih, nah orangnya ingatakan mun anak ikam hendak jadi orang alim, hendak jadi orang yang manfaat. Anak ikam nih hendak jadi orang alim, jangan umpat maurusi guru ikam, maatur mendidik anak ikam. Ikam kan usah maurusi pesantren ini. Nang kawa ikam tuh bantui aja cukup. Kan usah ngomen-ngomen ini kan usah. Guru-guru di sini tuh lebih tahu aja kayak apa caranya mendidik anak ikam. Kan usah ikam umpat memberikan cara-cara untuk mendidik anak di sini. Ini bahan muharat pada nama olah pesantren memberi pemasukan, duitnya pemalar.
anak-anak jadi orang alim, memberi masukan harap benar, duitnya kan mau orang kan bisa badataan bapander duitnya nang iya. Guru ini kada sarik, kada ini kebenaran. Apa masa depan negara kita ini? Ayo, benua kita umat Islam ini kayak apa? Nang kayak ini aja. Cuek bebek, boleh cuek bebek. Kada peduli. Ayu ha guru situ kawak kasidin menggaji guru anakku kada kah? Aku ada peduli. Penting anakku sekolah. Rancak sudah guru memadahkan 80 juta buntungan sebulan nih kalau akan duit menggaji guru anak ikam sini. Yatu masalah gotong royong di komen juga ampihan ya guru ampihan sudah. Kalau ikah nak bantu kada hendak ada kau 4 ulangan anak ikam selesai dah ada naik toh. Wajib nih sudah hukumnya apalagi wajib membayari guru nama ajari anak ikam itu wajib. Upah berapa upahnya mengajari anak ikam, mengajari anak ikam baca Quran, mengajari anak ikam badab, kitabnya dilajari ini berapa upahnya guru anak ikam sehari sejamnya belajar 1.000 upahnya nya. Bidainya nang besokan jam 8, jam 9, jam 10, jam 11, jam 12, 4 jam, 100.000 inya diupah. Sepuluh orangnya sejuta. Berapa kelasnya di sini? 14 kelas. Putra putri 14. Besokan jam 8 sampai jam 12 kada 1.400.000 deh besokan aja. Tengah hari pulang. Tengah hari 2 jam pulang. 2 jam 50.000 pulang. Kali 14 kelas pulang. Ini guru kisahkan supaya tahu. Mun sudah tahu tuh berpikir lagi. Napa berpikirnya? Bantui pesantrennya supaya lekas tuntung, ada duit tukarakan semen, ada duit bantuakan harga ngapa-ngapa kah banyak aja sini yang perlu diulah. Kalau perlu ulun mulahkan kelas sebuah dan waninya angkat tangan dan paham lah. Ini guru mengisah aja, mengisah aja, kada hendak minta tolongi kada. Allah ada aja, Allah maha penolong, Rasulullah maha menolong, badu situ aja. Biar aja telawas tahun baru kemana-mana juga. Kalau masakan kah kada bapaidah tuh kan bisa aja nang bapaidah aja tahu ya. Kalau tahun baru pergantian tahun ini tahun apa gerang ini tahun hijriyah kan tahun masehi tahun masehi itu tahu lah Isa al-Masih. Ini ngarannya tahun nasional. Kalau hijriyah itu tahun hijrah Nabi Muhammad, itu tahun baru Islam. Mun ini kita hargai pergantian tahun, cuma jangan mubazir, cuma jangan berperilaku hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Dosa. Ganti lawan yang positif, yang baik-baik, berselawatan kah, bersedekah kah. Engkada kakaruan juga. Api dibanam, api nang dibunyiakan, caka disedekahkan, jadi duit kalatuyan, top, buang-buang duit aja, banyak aja yang perlu ditolong.
pesantren ini kada tuntung luruk duitnya kam habis duit latupan tuh kada tuntung masih pesantren nih. Tamai kala mau hendak masakan kada apa-apa guru kada melarang menggantikan ama anu aja merubah anu mendapati perubahan waktu. Teng jam 00 lihat ya kena bunyinya tup oma berjuta-juta duit dibanam oleh petasan jangan disedekahkan. Kita ini orang Islam, kita ini umat Rasulullah. Tadi tahu kalau udah Rasulullah kada bisi istana. Makanya guru kan hendak meliburakan pengajian ngapa malam tahun baru libur. Berarti seorang umpatan menghuluakan karena sekolahan aja libur aja tuh. Kada berliburan aja guru. Ini tahun baru Masehi, lain tahun baru Islam. Amun kantoran itu 4 prosedur pemerintah. Tanggal merah isok, ini lain kantoran, ini pesantren. Terserah guru nak libur kah kada kah? Ujar guru kada, jangan isok sekolahan aja pulang. Kena terbiasa. Amun kita tuh sudah melakukan nangka ini bilenya tahun baru Masehi libur asan santri kena ini tahun anu hari nang hebat dalam Islam kan ada ini. Jadi jangan menanamkan tarbiyah pendidikan nang kada syar'i. Ini supaya aturan syariah itu nang kayak apa? Makanya guru menetapkan kada boleh libur tahun baru Hijriah. Kan apa di luar libur. Nah, karena aturan nasional pegawai negeri libur, guru-guru sekolahan umum libur. Ada apa? Di sini nama gaji lain pemerintah ngaji bun guru hamba Allah sarah hamba Allah jangan libur sayang waktu kada boleh. Bayangkan berapa pelajaran yang tak tinggal, berapa huruf, berapa kalimat ilmu yang kada didapat oleh santri karena dibijaki diliburakan. Amun guru kada memandang gaji duitnya kada. Kalau pangjang malaran sehari kada ada nih toh. Nang penting juga guru kayak apa murid ini menggunakan waktu dengan seefektif mungkin selama 10 bulan mereka ini berisi dengan nilai ilmu dan ibadah. Guru-gurunya juga dapat nilai pahala. Kenapa? Karena mereka mengajar terus. Kada bampihan. Jadi anak dapat pahala, murid, guru dapat pahala. Jadi kada usah libur kita isok. Kada berliburan. Kain aja liburnya Januari, Februari, Maret, tanggal 6 Maret kada hilap ambo guru marang-ana libur bonikam nakai 2 bulan liburnya. Padanya nang sehari lagi 2 bulan. Januari isok tanggal 1 Januari. Himbah Januari, Februari berarti 2 bulan. Maret ini kada tanggal 6 tanggal 9 nah abah lupa libur berarti 2 bulan 10 harian lah libur nakai mun harinya tuh sekitar 70 hari lagi libur ikam 2 bulan liburnya 60 hari liburnya ayo jekam libur berpuas itu lah biar aja orang libur bonikam kada bah aja orang liburan guru aja pesantren anu libur itu pesantren situ ini pesantren sini hain jangan mau nyambat pesantren anu nang pun kita nih dulu nang kita di sini nah ini nang pun kita paham nak jangan sedih nak kayak abah guru juga ada mau liburakan tahun baru asal tahu aja kamu kalendernya 1 Januari merah udah
Makanya tahun baru Islam 1 Muharram abah liburakan kalau suruh nurus Bismillahirrahmanirrahim. Nah, nurus Ar-Rahman, puasa 1 Muharram, itu mentakzimkan 1 Muharram. Ini disyariatkan. Mau di luar sana aja nak belatupan kayaknya. Ikam dudukan sini aja melihatnya nah latupan tuh. Nak bermasakan kah? Boleh aja mun ada barisnya. Barisnya ada. Paham lenak? Iya deh, jenak kayak orang belatupan kan mau dosa. Kenapa aja guru buang-buang duit, baik tukaran ke kitab, baik tukaran ke kopiah, baik tukaran ke makanan, kanyang parut. Nah, itu aja. Semua aneh juga, kadangnya santri aja bang, untuk Tuhan nih kan juga. Jangan bah untuk pengajian, anak makan tahun baru aja, mulai hari. Dosa di sini aja nak tahun baru tuh di muka tuh, bawa terbang, beburdah, salawatan, itu aja. Kadang melarang guru nak bermasakan aja, memasakan. Ada di barisnya lagi. Kadang cari dulu. Nah, kadang apa? Boleh aja cuma berisi nang positif, bersedekah, bersosial, apa-apa. Jangan nang isinya nang kada baik tuh, nang dilarang oleh Allah. Maka isuknya nak berjalan tahun baru. Kada melarang guru. Selama berjalannya di tempat nang baik. Boleh aja siapa melarang. Cuma ini bukan hari Islam lah, ini hari nasional ngarannya. Di sini dulu lah, wallahu alam. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'lum bil ihsan. La ilaha illallah kulla yawmin huwa fi syan. La ilaha illallah al-aman al-aman. La ilaha illallah al-aman al-aman. Min zawalil iman wa min fitnati syaitan ya qadimal ihsan kam laka alaina min ihsan ihsanukal qadim ya hannanu ya mannan ya rahimu ya rahman ya afu ya ghaffar ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
اللهم اجعلنا يا مولانا لعليك الذاكرين ولنعميك الشاكرين ولقضائك وبليك وقدرك من الصابرين من الحلال المرزوقين عن الحرام معصومين وفي الجنان منعمين عن النيران مبعدين وإلى وجهك ووجه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يا رب ناظر المتمتعين ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ولا تجعل اللهم للشيطان علينا في سائر الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيدا ولا سبيلا وأسمد اللهم لك رعاتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما اللهم أوصل واهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم ومن قول لا إله إلا الله وما فعلنا من أنواع الخيرات وما صدقنا من أموالنا هدية بلغة ورحمة ناظلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع أزواجه وذريته وجميع الصحابة والقرابة وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين ولجميع الملائكة المقربين ولجميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء مشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ومدرسنا ولجميع جدادنا ولجداتنا ولجميع قراباتنا ولجميع والدنا جميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح Muhammad Zunaidi ibnu Basri Allahumma ufir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu Allahumma ufir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu akrim nujulahum wa wasi' madkhalahum Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar Allahumma anjilir rahmah wal maghfirah wasyafa'ah min ahlil qubur Allahumma anjilir rahmah wal maghfirah wa syafa'ah min ahlil qubur Allahumma anjilir rahmah wal maghfirah wa syafa'ah min ahlil qubur Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah Allahumma zakirna minhu manasina wa 'allimna minhu ma warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alna hujjatan ya maulana ya rabbal alamin Allahumma ij'al akhira kalamina minad dunya 'inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah muhammadur rasulullah ahyina 'alayya hayyu 'amidna 'alayha ya mumin wa ba'asna 'alayha min kuburina ya ba'is wanfa'na warfa'na biha yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim imanana wa sallim tauhidana wa sallim i'tiqadana wa sallim amwalana sallimna ya Allah min afati dunya wa azabil akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah masyaallah la quwata illa billah minta halal minta ikhlas minta ridha ampun maaf zahir batin dunia akhirat lawan pian barata